Ati urambwiye ukuri. Nibaza ko ubwenge bwanje butarasubira hamwe numva umenga ntarengewe. Je sais plus quoi prendre. Habaye iki? Ntiwamubonye? Aragwaye? En fait, ntazopfa yarahindutse. Telefone yanje. Uravyutse amasaha. Ya mbere kuva tubana ubundi ikintu cyo gufungura. Ndakugaburira ndi mama wawe jewe. Ngiye kuraba Alvin uno musi afise visite. Ugiye kuraba nde? Alvin. Ugiye kuraba Alvin? Ugiye kurumva munega iki Audrey? Ndabaza urakomeye mu mutwe. Subiri. Ugiye kuraba Alvin n'igituma tugeze ngaha vyane n'ingene dufungura ni Alvin. Ariko ugiye kumuraba. None uri umugenzi ameze gute? Umugenzi wacu yaragize ingorane urabizi ko ari kubera murundi ntiyumva nikigaba mugabo si uko yaratubereye umwana mubi, ntiyigeze atubera umwana mubi, nuko gusa yatubereye ikigaba agashaka kurya ibirenze. None uca umuheba uti naje umunsi nagize ingorane uzoca umheba? Ubwo rero uja Alvin agukwegere, bazi ko yagukwegera akiri no mu kasho. Barandekuye, baratahuye ko atari jewe, kandi niwe yagiye kwitanga aravuga ko atari jewe. None aca ndeka no kumugaburira la moindre des choses. Mwihoze iyo ari agumeyo, sivyo? Umutima wanje ntavyo ushobora. Sha utabishoboye nzomusanga. Ariko uri uramusanga icumba. Nenda murekeye icwe n'inzara, rega nta famille afise. Mwihoze nta na kimwe, famille yiwe n'abo ari kumwe. Ivyo bintu navyo nshigikiye. Sishobora kureka umuntu yaragarutse aranababwira ko atari jewe. Ndiko ndabitahura kandi ndabizi, ariko Alvin mwihoze ndabigusabye. Reka tube ubuzima bwacu, Alvin mwihoze. Sindi umugenzi ameze gutyo jewe, navyo nshobora. Turavugana ngarutse. Izina rya Yesu. Uvuye kuraba ntiwamubonye cane. Audrey? Habaye. Ati urambwiye ukuri. Nibaza ko ubwenge bwanje butarasubira hamwe numva umenga ntarengewe. Je sais plus quoi prendre. Habaye iki? Ntiwamubonye? Aragwaye? En fait, ntazopfa yarahindutse. Urazi ivyo yambwiye? Ariko ikintu yakubwiza? Yoba yagize ikintu bazi. Bigaherera aho nkataha. Imagine-toi que yambwiye ngo bona yuko ngo peni bazomuha ari ndende cane, ngo nokwemera ngo part nkenya ya birya bintu yakoze ngo kugira dusangire peni. Mbese nanakubwiye? Audrey. Sinanakubwiye umuntu ugiye kuraba ariho. Jewe maze amezi 6 ndamushira indya. Nenda ikusigure ko gutegera ivyo. Narafunzwe kubera we. Umuntu akaba gusigurira ikintu ikibazo c'iwawe bisaba yuko ubanza kugira ibibazo kugira ubitahure. Niba naho ntubitahure. Uriya muhungu tuzomubwira iki? Muhebe burundu. Nta muntu n'umwe afise mugabo. Yego, nta na kimwe. Azovayo, azobwira iki aveyo. Imyaka 30 si myinshi. Mugabo numva ubwoba, nibwira n'umunsi nagiyeyo azovuga tujye nyine aguma aza kundaba, turasangiye murako bamufashe kandi aracari ngaha, sinzi ibintu azonyagiriza bindi. Je mbona wa mwihoza vraiment. Burundu, kandi ntusone n'izina ry'uryibagire. Mva ntarengewe. Izina ry'uryibagire mu buzima. Sinzosubira kuvuga iryo jambo ngaha mw'ino nzu. Andre Alvin, nta kintu na kimwe nkicibuka. Mwibagire mu buzima bwe, ni ibibazo byonyine azodukwegera. Ntituzi n'ibindi bintu bazomwagiriza ari muri kaya gasho, nta n'ivyo tuzi n'ibindi n'utaramenya ko yashitse ngo ashitse None? yandi. Yumvira ukagenda ukagumayo. Umuntu ashobora kumbaza ibintu nk'ivyo Audrey, ça veut dire ko n'ibindi bazomufata azoza peut-être avuga izina ryanje. Yumvira Comment nkwegera. Comment ushobora gusaba umuntu ari innocente vraiment ngo yiyakuze à ta place? Yumvira isengero ryanje ryugaye kubera. Ntarengewe, ni irya mbere vraiment. Nze subire. Mwibagire. No, Audrey, raba Audrey, ingorane ku ngorane. Umuntu nawe ni Alvin nyene. Oya, wa mugabo warwaye none tugira tubigeze gutubiri ingorane gusa. Ibyo bisanzwe. Mana, Ni bon, ni bon, ni bon, ni bon. Ico kibazo cihoza ikintu cambaye. Ndafise umuntu agira aze agira apange kirya cumba ca Alvin, t'inquiète. Kugira unzanire urundi muntu asubira kudushira mu ngorane vraiment. Nta Urabona ingorane zose n'imwe. twaciyemo no muhira, mama nakimfeza confiance, avuga ko Ah. none bivoye mw'ibarabara ngo abagenzi Umuntu baboke. Bon, sinabona, ndamuzi gose gose gose, ariko n'umuntu ni bon. Ntugira uzane umuntu ngaho muri nta ino kibazo. nzu. Oya, nta kibazo, nzomubona. Akora iki? Ingucu muramu kanya Abahe? Yarasanzwe abahe? Avahe? Nese ibyo si ibintu byose ubaza umuntu. Ah. Iyo ugira umuzane kubana nawe, uretse kubana mu Je yabinsavye, yambwiye ko adafise ahantu ariko araba, arabisaba, sivyo? Nuke uzobura amahera yo gupanga. Sisi ndiko ndakwizera. Uzobura amahera yo kurya. Utuzana abantu baribo bose badutere mu ngorane nka Oya, Alvine, dusubire ah. kuguma tuja mu mapolisi None ukomeye. none badusohoye, agira aze azora irya part ya Alvin, twe turi ama part iwacu, sivyo? Tuze mu ngorane kubera wewe. Oya, Ida yabonye nawe ko aradodora. Ukazobona ka Oui, umviriza, okay. Sivyo, karibu.